אונז האלטן דא, היינט גיימיר לערנען צוזאמען, אונז האלטן דא דף קל"ד עמוד ב'. נעכטן האבן מיר אנגעהויבן א שמועס, מ'האט אנגעהויבן א משנה. אין די משנה איז געשטאנען צוויי הלכות. ערשטנס, וואס איז ווען איינער זאגט יש לי בנים אדער בני, איים סארי, נישט יש לי בנים, זה בני, אדער ער זאגט זה זה בני נאמן, און נאכדעם זה אחי אינו נאמן. סאו למאי נפקא מינה זה בני און זה אחי? סאו ס'איז ביידע נפקא מינה פאר צוויי זאכן. זה בני און אחי און זה אחי זענען נוגע מצד יבום. יא, ווען איינער זאגט, איינער זאגט זה בני און יעדער ווייסט ער האט נישט קיין קינדער זיין ווייב איז פטור פון יבום. יעדער, איינער וואס האט נישט קיין ברודערס און זיין ווייב איז פטור פון יבום און ער זאגט זה אחי ווערט זי מחויב אין יבום. איז די ערשטע הלכה איז זה בני זה אחי זה בני נאמן, צו פטר'ן זיין ווייב פון יבום האט די גמרא געזאגט איז פט איז נאמן אפילו במקום דמוחזק לן באחר, אפילו אויב אונז ווייסן מיר האט יא ברידערס אפילו אויך אויב ער זאגט זה בני איז נאמן צו פטר'ן זיין ווייב פון יבום, און מען גייט שוין דן זיין פארוואס, און נאכדעם איז דא זה בני נוגע מצד ירושה, יא און מיין זון ער קען מיך ירש'נען, און דאס האט די גמרא פארשטאנען אז א פשוט'ע זאך אז מ'איז נאמן. און זה אחי איז אויך נוגע ירושה, וואס איז אויב דריי ברידערס האבן געירשנט און איינער זאגט אויף א פערדע זה אחי. איז יעצט האט מען געזען אז דער ברודער הודאת בית דין כמאה עדים איז מחויב אים צו געבן א slice פון זיין ירושה, די אנדערע ברודערס נישט. וואס געשעט ווען יענער ברודער שטארבט גייט די געלט צוריק דארט ווי דאס איז געווען די גאנצע שמועס. האט די גמרא געזאגט, לאמיר צוריק גיין צו די ענין פון זה בני, צו פטר'ן זיין ווייב פון יבום, האט מען געזען אז די סיבה פארוואס, און אויך צו געבן ירושה, איז דא דארט א מיגו. איך בין נאמן, איינער איז נאמן צו פטר'ן זיין ווייב פון יבום מיט דעם וואס ער זאגט זה בני, ווייל אויב וויל ער איז בידו לגרשה. רייט? דאס איז געווען וואס די גמרא נעכטן זאגט, הואיל ובידו לגרשה. איז מען אריין אין א שטיקל שמועס אויב איינער איז נאמן צו זאגן גרשתי את אשתי. האט די גמרא געזאגט אז בעצם ס'איז לא תניא, נישטא קיין נישטא קיין עווידענס אז די הלכה איז גרשתי את אשתי נאמן. אבער די גמרא זאגט איך בעיסד אויף די הואיל. און דא גייען מיר אנהייבן די דף. יא, meaning אזוי. די, פארוואס איז איינער וואס זיין ווייב איז מוחזק אז זי איז מחויב אין יבום ווייל ער האט א ברודער, פארוואס איז ער נאמן צו זאגן זה בני? האט די גמרא געזאגט, ווייל הואיל ובידו לגרשה, ער קען איר גט'ן. איז אויב קען ער יעצט גט'ן און פטר'ן פון יבום, קען ער קען איז ער נאמן צו זאגן זה בני. זאגט די גמרא okay, אויב אויב אזוי אז הואיל ובידו לגרשה, איז יעצט קען איך שוין זאגן פון דעם א נייע הלכה אז איינער וואס זאגט גרשתי את אשתי איז ער נאמן, פארוואס? ווייל הואיל ובידו לגרשה. די זעלבע הואיל וואס זאגט דאך אז זה בני נאמן, ער גייט דאך אויך זאגן אז גרשתי את אשתי איז נאמן. so קען מען זאגן. אמר רב יוסף, השתא דאמרת אמרינן הואיל, יעצט אז מ'זאגט הואיל און וועגן דעם זאגט מען זה בני איז נאמן צו פטר'ן א פרוי פון יבום ווייל הואיל ובידו לגרשה, איז אויב אזוי בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן הואיל ובידו לגרשה. פיין. איז כי אתא רבי יצחק בר יצחק אמר רבי יוחנן בעל שאמר גרשתי את אשתי אינו נאמן. סאו רבי יוחנן זאגט גרשתי את אשתי אינו נאמן, מנפח בה רב ששת בידיה אזל ליה הואיל דרב יוסף. That's it, יעצט רב יוסף האט שוין נישט זיין הואיל, פארוואס? ווייל מ'איז נישט נאמן צו זאגן גרשתי את אשתי, אויב נישט נאמן צו זאגן גרשתי את אשתי, איז אויב אזוי איז יא, בקיצור רב יוסף'ס מ'זאגט נישט רב יוסף'ס הואיל. פיין. פרעגט די גמרא איני, והאמר רבי חייא בר אבין אמר רבי יוחנן בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן. so ס'איז א מחלוקת רבי יצחק בר יוסף און רבי חייא בר אבין בשם רבי יוחנן, וואס איז מיט בעל שאמר גרשתי את אשתי? איינער זאגט נאמן איינער זאגט אינו נאמן. זאגט די גמרא, יעצט by the way, איינער פון, based אויף די הואיל וואס אונז האבן נעכטן געזאגט וואלטן אונז געזאגט אז אפשר יא נאמן, right? זאגט די גמרא, לא קשיא כאן למפרע כאן להבא. דאס so דאס איז א מורא'דיגע זאך. so ס'זיצט איינער און ער זאגט גרשתי את אשתי. איז די הלכה איז, איז א מחלוקת בשם רבי יוחנן צו נאמן אדער נישט. וואס איז די פשרה פון די גמרא? זענען ביידע אמת. וואס איז די ווארט? איז אזוי. פארוואס איז גרשתי אשתי נאמן? גרשתי את אשתי איז נאר נאמן ווייל הואיל ובידו לגרשה. איז אויב אזוי איז מה שנוגע צו גרשתי את אשתי מכאן ולהבא איז נאמן. אבער איינער זאגט גרשתי את אשתי צוויי חדשים צוריק און אינצווישן די צוויי חדשים האבן זיך די פרוי מיט זיינע געווען וויל איר יעצט הרג'נען אין בית דין און די מאן קומט יעצט און זאגט גרשתי את אשתי קען מען אים נישט גלייבן ווייל אויף וואס איז דיין גאנצע נאמנות גע base ט? אז הואיל ובידו לגרשה בידו לגרשה איז מכאן ולהבא איז אויב אזוי איינער וואס זאגט גרשתי את אשתי און ס'איז גארנישט נוגע פאר נעכטן ס'איז נוגע מכאן ולהבא נאמן no problem ווייל הואיל ובידו לגרשה. אויב קומט ער און ער וויל דא מאכן א קעיס פון למפרע, ער האט נישט קיין שום נאמנות למפרע, איז בעצם קען מען יעצט צוריק געבן די נאמנות, מען קען צוריק לייגן די אוהל פון רבי יוסף יעצט, ווייל ווייל וואס איז נוגע רבי יוסף'ס גרשתי איז די איינער וואס זאגט גרשתי את אשתי מכאן ולהבא הואיל ובידו לגרשה וועט שטימען וועט זיין גוט זאל זיין זייער שיין און בנוגע יבום איז סתם אזוי מכאן ולהבא רייט איז אויב אזוי זיכער נאמן איז אלעס שטימט איבעיא להו אמר למפרע מהו להימנוהו להבא מי פלגינן דיבורא או לא פלגינן דיבורא ס'איז א מורא'דיגע לומדישע שאלה און דאס איז אזוי איז אזוי אונז האמיר געזאגט אונז האמיר געזען איינער זאגט גרשתי את אשתי גרשתי את אשתי איז ער נאמן מכאן ולהבא ער זאגט ער זאגט נישט ווען געראשט לאמיר זאגן ער האט געזאגט גרשתי את אשתי היינט מארגן נעכטן נאמן וואס איז אויב איינער זאגט גרשתי את אשתי א האלבע יאר צוריק יעצט אזוי די סטעיטמענט גרשתי את אשתי א האלבע יאר צוריק גלייב איך נישט. פארוואס? ווייל מ'האט דיך יעצט געזען. למפרע האסט נישט קיין שום סיבה איך זאל דיך גלייבן און זאגן אז איר מגרש געווען. יא. נאכאמאל, אויף היינט פארשטייסטו? פארוואס נישט? איך דארף נישט קיין פרוף, דו ווייסט מיין פרוף איז מה לי לשקר, עס איז בידו לגרשך, גלייבסט מיך נישט? איך האב א פען און א פעיפער איך שרייב אראפ, היינט היינט איז דא די פעדער וואס מען נוצט צו שרייבן, אמאל איז די זעלבע פעיפער וואס דו גייסט נוצן צו שרייבן א דאס גייסט שרייבן דאס, די זעלבע פען, סאו זעצט זיך אוועק און שרייבסט הרי את מותרת לכל אדם ב ב ב, דריי פיר שורות דארף נישט זיין 12, און דו געבסט איר איר געלט, נעם צוויי אידן פון די גאס, וואס איז די פראבלעם? וואס דארף איך א גט? גלייב מיך נישט! ס'נעמט צען מינוט און פיר דאלער צו שרייבן א גט. סאו וואס דארף ער איז ווען איינער האט נישט קיין שום סיבה צו זאגן ליגנט גלייבט מען אים. גלייבט מען אים יא. אויב דו האסט נישט קיין שום סיבה צו זאגן ליגנט וואס זאל איך דיך נישט גלייבן? אויב מיט דעם ווילסטו געינען א מיליאן דאלער, דו ווילסט ראטעווען א פרוי וואס האט מזנה געווען פון הרג'נען, okay, דאס איז א פראבלעם, וואס זאל איך דיך גלייבן? וועגן דעם אויב דו זאגסט גרשתי את אשתי א חודש צוריק, ס'איז נישט בידך איר צו גט'ן א חודש צוריק, ס'איז נאר בידך איר צו גט'ן יעצט, גיי איך דיך נישט גלייבן. אין די תקופה, היינט נעכטן מארגן, גרשתי את אשתי, יא, היינט צופרי, וואס איז די חילוק? לאמיר זאגן היינט צופרי. ס'איז נישט נוגע פאר גארנישט, right? און ס'נעמט צען מינוט. ס'איז נישטא קיין שום סיבה דא צו זאגן ליגנט. איז אזוי, הואיל ובידו לגרשה, יעדע מאל עס איז בידו פאר איינעם עפעס צו טון, האט ער א נאמנות. איז יעצט, יעצט פרעגט די גמרא, איך האב געזאגט, איינער זאגט אז ער האט גע'גט זיין ווייב א האלבע יאר צוריק, איז ער נאמן אדער נישט? איז אזוי. די האלבע יאר צוריק חלק איז ער נישט נאמן, אבער ס'איז נישט נוגע אויף גארנישט אין די לעצטע האלבע יאר, ס'איז נאר נוגע מכאן ולהבא, ווייל די פרוי האט נישט מזנה געווען, נישט קיין שום גארנישט, right? So, ס'איז אויף גארנישט נוגע, ס'איז נאר נוגע אויף להבא. זאגט די גמרא, פלגינן דיבורא דלא פלגינן דיבורא, דאס מיינט, קען איך נעמען די statement און אננעמען אלץ וואס איז מיך נוגע און ארויסווארפן וואס איך דארף נישט, אדער נישט? מוז איך אננעמען די totality פון די גאנצע statement, אדער קען איך זאגן אזוי, איך גלייב אים, יעצט מה שנוגע צו לעצטע האלב יאר דאס גלייב איך אים נישט, אבער מה שנוגע פון יעצט און ווייטער גלייב איך אים יא. מוז איך, וואס איז די פראבלעם? ווייל בעצם פארוואס זאל איך אים נישט גלייבן? ס'איז דאך נישט נוגע פאר גארנישט די לעצטע האלב יאר, ס'איז נוגע מכאן ולהבא. על כל פנים איך גיי נאר אננעמען מכאן ולהבא. איז אויב אזוי, איך קען גלייבן די statement גרשתי את אשתי מה שנוגע מכאן ולהבא ווייל בידו לגרשה. יעצט, די statement וואס ער זאגט בעצם גייט, דאס איז די גמרא שאלה. איבעיא להו אמר למפרע מהו להימנוהו להבא, מי פלגינן דיבורא דלא פלגינן דיבורא. רב מרי ורב זביד חד אמר פלגינן דיבורא וחד אמר לא פלגינן מאי שנא. פרעגט די גמרא, אז ס'איז דא א באקאנטע case ווי דארט זאגט מען יא פלגינן דיבורא. מאי שנא מדרבא, דאמר רבא איש פלוני בא על אשתי. הוא ואחר מצטרפין להרגו, איז זעה איך להרגו ולא להרגה. וואס שטייט דא? אז ס'קומט איינער און ער זאגט אזוי, יעקב האט מזנה געווען מיט מיין ווייב. יעצט, אזוי זאגט ראובן די מאן, אז יעקב האט מזנה געווען מיט מיין ווייב. איז אויב ראובן און שמעון קומען צוזאמען זאגן אז יעקב האט מזנה געווען מיט ראובן'ס ווייב, גייט מען הרג'נען יעקב. איי, יעצט, יעצט, וואס שטייט אין די statement? די statement, אין די statement שטייט אז יעקב און רחל, רחל, רחל איז חתונה געהאט צו, צו, רחל איז, לאמיר, לאמיר, רחל איז געווען חתונה געהאט צו יעקב, so, רחל איז חתונה געהאט צו יעקב, okay? קומט יעקב מיט ראובן אין בית דין, און ביידע זאגן עדות אז רחל האט מזנה געווען מיט שמעון. די מאן מיט נאך איינער. פרעג איך דיך, מ'גייט הרג'נען די פרוי אין בית דין? זיכער נישט. פארוואס? די מאן איז א, די מאן איז א קרוב. רייט? א מאן קען נישט מעיד זיין אויף זיין ווייב. יעצט, די הלכה איז אבער אז ראובן קען מען יא הרג'נען. מען גייט הרג'נען ראובן. נישט ראובן, ראובן איז דעד. מען גייט הרג'נען שמעון. שמעון גייט מען יא הרג'נען. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. איז די מעשה וואס די צוויי מענטשן האבן דערציילט אין בית דין, אונז קען מיר אננעמען די מעשה? אויב מען גייט אננעמען די מעשה, נעם עס אן, אויב דו נעמסט עס נישט אן, ווארף עס ארויס. ווי ווי קענסטו מאכן די זאך אז בנוגע אים, okay, קיינער איז נישט קיין קרוב דא צו שמעון, איז היות קיינער איז נישט קיין קרוב צו שמעון, איז דא objective עדות אז שמעון האט מזנה געווען, שמעון האט מזנה געווען הרג'ט מען אים. וואס איז בנוגע רחל? ס'איז דאך א חלק, שמעון האט נישט געקענט מזנה זיין אן רחל, right? ס'איז דאך איין מעשה, די סיבה וואס מען הרג'ט אים איז ווייל ער האט געטון די פעולה מיט רחל, און רחל קענסטו נישט מקבל זיין די עדות. וואס? so די גמרא זאגט אז מ'קען הרג'נען שמעון. יא. איז זאגט די גמרא אזוי. אין די סוגיא איז רעדט מען דערפון אבער דאס איז פלגינן דבירה. זאגט די גמרא אזוי. אמר רבא איש פלוני בא על אשתי הוא ואחר מצוין להרגו. פארשטייט זיך להרגו ולא להרגה. איז אויב אזוי זעהסטו פלגינן דבירה. ווייל אויב נישט פלגינן דבירה ווארף ארויס די גאנצע זאך. ווייל דו קענסט נישט אננעמען דאס די אגדת עדות. פארוואס? ווייל בנוגע רחל איז יעקב א קרוב און איז פסול לעדות. און א נוגע אין וואס דו ווילסט נישט איז ער. איז אויב אזוי יעקב'ס עדות קען מען נישט אננעמען. איז אויב מ'קען נישט אננעמען יעקב'ס עדות בנוגע רחל, איז ווי קענסטו אננעמען יעקב'ס עדות בנוגע שמעון? זאגט די גמרא, איך וועל דיר זאגן די חילוק זייער פשוט, בתרי גופא פלגינן בחד גופא לא פלגינן. פשט אזוי, דו קענסט נעמען דא א מעשה און זאגן אזוי, ווען ווען יעקב איז געקומען אין בית דין און ער האט געזאגט אז שמעון האט מזנה געווען מיט רחל, האט ער געזאגט צוויי אנדערע מעשות. איינס איז אז שמעון האט מזנה געווען, די צווייטע זאך איז אז רחל האט מזנה געווען. ס'איז צוויי אנדערע מעשות, און ביידע מעשות זענען עומד בפני עצמו. איינס איז שמעון האט מזנה געווען מיט א אשת איש. יעצט, איז יעקב נאמן צו זאגן שמעון מזנה געווען מיט א אשת איש? זיכער יא, פארוואס נישט? איז אויב אזוי, איז דאס. יעצט, תרי גופא בעצם זאגט, ס'איז נישט סתם אז ס'איז צוויי מענטשן. ס'זאגט אז דא בעצם ער קומט incriminate ן צוויי אנדערע מענטשן, אפשר אפילו אויף צוויי אנדערע crimes. ער מזנה געווען מיט א פרוי, זי מזנה געווען מיט א מאן, איך ווייס נישט. ער קומט נאר incriminate ן צוויי אנדערע מענטשן, גיי איך זאגן אזוי, אים קענסטו יא incriminate ן, אים קענסטו נישט. ווען איינער קומט איין טאג זאגן אין בית דין זיבן מעשות, און איינער פון זיי, מ'קען אננעמען איינע פון די מעשות, פארוואס נישט? אפילו איינער פון זיי איז ער נישט נאמן פאר. איז די זעלבע זאך דא, איז אויב אזוי, מה שאין כן, איז meaning אזוי, דא קענסטו איינטיילן די דין תורה אין צוויי cases, ביי די ביי די אשת איש, מה שאין כן אין אונזער case, וואס איז געווען נאכאמאל אין אונזער case, ווען איינער זאגט כ'האב גע'גט מיין ווייב צוויי חדשים צוריק, איז דער statement קענסט שטייט דא נישט צוויי אנדערע זאכן, דא שטייט א מעשה וואס איז געשען צוויי חדשים צוריק אז ער האט גע'גט זיין ווייב, אויב נעמסטו נישט אן די גט at that point האסטו ארויסגעווארפן די מעשה. ניין ניין ניין, קומט זאגן איין מעשה. אין די מעשה קומט מען incriminate ן צוויי מענטשן, איין מענטש קען מען יא incriminate ן, איינעם קען מען נישט. זאג מיר ההוא דקא שכיב, איינער האלט מיטן שטארבן אמר ליה, איתתיה למאן, so איינער האלט דא מיטן שטארבן, און יעדער איינער האט געוואוסט אז די פרוי פשטות איז מחויב אין יבום. און מ'האט אים געוואלט פרעגן אפשר גייט ער זאגן אז ער האט א ברודער, ער האט נישט קיין ברודער, whatever, ווער ווייסט וואס ער קען דארט זאגן. האט מען אים געפרעגט איתתיה למאן, מיט וועם קען דיין ווייב חתונה האבן נאך דו שטארבסט? און עכט, ווי יעדער האט expect, זי קען חתונה האבן נאר מיט זיין ברודער. אמר להו חזי לכ אמר ליה חזי לכהנא רבא, זי קען חתונה האבן מיט די כהן גדול, ווער זי איז אזוי מין כשר אז זי קען חתונה האבן מיט די כהן גדול אליין, יעצט איין מענטש אין כלל ישראל וואס זי קען definitely נישט חתונה האבן מיט איז די כהן גדול, ווייל די כהן גדול קען נאר חתונה האבן מיט א בתולה, נישט מיט א אלמנה, so על כל פנים אבער וואס ער האט געמיינט צו זאגן איז אז זי איז מותר אזוי ווי קיינער שוין אין כלל ישראל נישט געווען מותר אזוי ווי זי איז מותר. אמר להו חזי לכהנא רבא, אמר רבא. מאי ניחוש לה? האמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן בעל שמגרשתו אשתו נאמן. meaning, זאגט רבא זאגט no problem, it checks out, פארוואס? ווייל ער זאגט אז אז זי איז פטור פון יבום, פארוואס איז זי פטור פון יבום? לכאורה ווייל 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 אפשר האט ער איר גע'גט? יא, גרשת את אשתי וחזי לעלמא. איז זי גע'גט, by the way, זי איז נישט נאר כשר, נישט כשר כהדיוט אויך נישט. ווייל, ווייל, ווייל וואס מיינט ער צו זאגן ווען ער זאגט חזי לכהנא רבא? אז ער האט איר גע'גט. ער האט איר גע'גט, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל, און גרשת את אשתי איז נאמן, וואס איז די פראבלעם? אמר ליה אביי, והא כי אתא רב צדוק בר יוסף אמר רבי יוחנן בעל שמגרשתו אשתו אינו נאמן. נאכאמאל, פארוואס זאגסטו אז אז ער איז נאמן? ווייל גרשת את אשתו נאמן. למעשה אונז האמיר דאך געהאט א סתירה אין דעם, זאגט רבא, למעשה מ'האט דאך פארענטפערט די סתירה אמר ליה ולאו מי שנינהו כאן למפרע כאן להבא, מ'האט דאך פארענטפערט די סתירה כאן למפרע כאן להבא, דא איז נוגע להבא און פיניש, וואס איז די פראבלעם? ניין! ער גייט יעצט שטארבן. ניין ווען עט די פוינט ווען ער האט געזאגט די סטעיטמענט גרשתי את אשתי איז עס אים איז עס בידו לגרש עס איז נאמן מכאן ולהבא וואס די פראבלעם? זאגט אים אביי צוריק אבער והשניה ניקום ונסמוך ביסט גערעכט סוף כל סוף ס'איז דא דא א מחלוקת צוויי אמוראים בשם רבי יוחנן צו בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן אדער נישט נאמן בעיסד אויף דעם סאו אונז האמיר געמאכט א פשרה כאן למפרע כאן להבא בעיסד אויף די פשרה גייסטו יעצט מתיר זיין א פרוי איים נאט קאמפארטעבל רבא האט געזאגט דו ווייסט איך בין אויך נישט אמר ליה רבא לרב נתן בר אמי חוש לה אביי איז גערעכט סוף כל סוף איז דא בשם מימרא בשם רבי יוחנן בעל שאמר גרשתי את אשתי אינו נאמן די איינציגסטע סיבה פארוואס אונז האבן אנגענומען אלס א תירוץ נו דער תירוץ איז נישט גוט גענוג איך בין נישט קאמפארטעבל גענוג בעיסד אויף דער תירוץ צו מתיר זיין די פרוי אן קיין יבום ההוא דהוה מוחזק לן דלית לה אחין איינער איז געווען א חזקה האט נישט קיין ברודערס ואמר בשעת מיתה דלית לה אחין און האט עסטעבלישט די חזקה בשעת ער שטארבט איז א פרוי קען חתונה האבן אן קיין יבום אמר רב יוסף מאי ליחוש לה דאך זעכער איז דאך אלף אלף חדא דמוחזק לן דלית לה אחין ועוד אמר בשעת מיתה דלית לה אחין איז דאך ממש מורא'דיג א כשר'ע טאפ א כשר'ע לעפל אמר ליה אביי הא אמרי דאיכא עדים במדינת הים דידעי דאית לה אחין אין די גאס שמועסט מען אז דא עדים במדינת הים וואס זיי ווייסן צו זאגן אז יש לה אחים. ס'איז נישט פשט אז דא עדים אז יש לה אחים. נישט פשט אז דא א שמועה אז יש לה אחים. ס'איז דא א שמועה אז דא עדים במדינת הים וואס זיי ווייסן צו זאגן אז יש לה אחים. זאגט די גמרא, אבער השתא מיהא ליתנהו קמן. זיי זענען נישט דא יעצט. לאו היינו דרב חנינא דאמר רב חנינא עדים בצד איסור ותיתא. אז דארט א שאלה אז א פרוי איז געפאנגען געווארן, און דאס איז גראדע פון די ערשטע זאכן, כ'דענק מוצאי שמחת תורה, מ'האט גערעדט נעבעך וועגן די האסטעדזשעס, איז איינע פון די זאכן וואס מען טראכט אפילו נישט, אפילו די האסטעדזשעס קומען צוריק, איינער חתונה געהאט מיט א כהן, דארף זי זיך גט'ן, איז דאס איז ממש א פחד פון א זאך, חוץ אויב איז דא עדים לא זזו ידו מתוך ידה איז א אנדערע מעשה, על כל פנים איז איז די איז איז דא דא איז די שאלה דארט איז, וואס איז מיט א שבויה וואס ס'דא עדים וואס וועלן זאגן אז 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 ס'איז א פראבלעם. איז די זאגט די גמרא, אויב די עדים זענען נישט דא גיי איך זיך נישט, עדים בצד, עדים בצד איצטלא, ס'איז דא עדים די אנדערע זייט וועלט, ותיאסר מ'זאל אסר'ן די פרוי, איז יא דאס איז ר' אילעא'ס טעכטער, ר' נחמנ'ס טעכטער, ר' נחמנ'ס טעכטער ר' אילעא'ס איז געווען מיט זיי אין על כל פנים איז וואס איז די מעשה דארט? דארט איז דא א מעשה אז די פרויען קומען די פרויען זאגן נשביתי טהורה ס'איז אזא מה לי לשקר סיטואשען, זי זי זאגט איך בין געפאנגען געווארן אבער קיינער האט מיך נישט געטאטשט, איז אויב אזוי איז זי כשר, זאג האט מען דארט געפרעגט אבער ס'איז דא עדים במדינת הים וואס זאגן אז ס'איז נישט געטויגט, האט ער צוריק געענטפערט וואס ס'איז דא עדים אין אנדערע זייט וועלט אז מ'זאל אסר'ן א פרוי, און ממילא איז זי געבליבן מותר, זאגט די גמרא די זעלבע זאך דא, מוחזק לן דלית לה אחין, ער זאגט לית לה אחין, ס'דא עדים וואס זאגן א יא, וועגן די עדים זאל איך אסר'ן די פרוי, פארוואס? זאגט אביי, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט גלייך, אמר ליה אביי, מיקלנא בשבויה, ניקל באשת איש? אמר ליה רבא לרב נתן בר אמי חוש לה. זאגט אביי, דארט איז א שבויה, שבויה סתם אזוי דארף מען מיקל זיין, שבויה איז דאך א חשש, נישט קיין זיכערע זאך, איז א ס'איז א אנפארטשענעט סיטואשען, איז דארט איז חזל ווילן מיקל זיין, איז דארט דו קומסט יעצט בשם השמועה בשם הדאס גייט מען נישט אסר'ן, אבער דא איז דא א פרוי וואס איז זקוקה ליבום, איז אויב אזוי פאטענטשעלי איז זי זקוקה ליבום, יעצט איך בין נישט אינגאנצן קלאר ווייל סוף כל סוף איז מוחזק לן דלית לה אחין, בקיצור על כל פנים חוש לה, מ'דארף טאקע חושש זיין, און מ'קען נישט מתיר זיין די פרוי בעיסד אויף אויב מינינג אזוי. ברגע אז ס'איז דא א קול אז ס'איז דא עדים דארף מען חושש זיין. איי, בעצם דארפסטו אנקוקן פארקערט. דא איז דא א פרוי וואס איז דא אויף איר א קול אז ס'איז דא עדים וואס ווייסן צו זאגן אז זי איז מחויב יבום. אקעי דארף מען חושש זיין, ווי קענסטו נישט חושש זיין צו דעם? איי פארוואס ביסטו נישט חושש ביי שבויה? שבויה איז אנדערש, שבויה מ'דארף מסתם אזוי מיקל זיין, און יא. זאגט די גמרא. זה אחי אינו נאמן. סאו דא גייט מען מיט די ירושה דין תורה, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. גאט נאו וואן טו בלעים. איז מעשה איז אזוי, אונז האבן געזען נעכטן אז איינער זאגט זה אחי. ס'איז דא דריי ברידערס און איינער אינטראדוסט א פערדן און ער זאגט ער איז אונזער ברודער. און די הלכה איז אז די אנדערע זענען נישט מחיוב מיטצוגיין מיט אים. די אנדערע זענען נישט מחיוב מיטצוגיין מיט אים, און ער דארף אבער געבן א חלק פון זיין ירושה. פרעגט די גמרא, און יעצט וואס וואס איז די מעשה דא? דריי ברידערס, טאטע איז געשטארבן האט איבערגעלאזט א מיליאן דאלער, יעדער דארף באקומען, ס'איז דא א בכור, צעטיילן טווענטי פייוו טאוזענט יעדער איינער, יעצט טו פיפטי יעדער איינער, יעצט קומט איינער פון די דריי ברידערס און ער זאגט ס'דא א פערדע, יעצט די הלכה איז אזוי, די דריטע ברודער לאמיר אים רופן, ער דארף זיך צוטיילן מיט די פערדע, די אנדערע נישט. וואס געשעהט אויב די די פערדע יעצט, די ספק לאמיר אים רופן, די ספק האט יעצט געירשנט א מיליאן דאלער, ווער גייט אים ירש'נען? יעצט בעצם קענסט זאגן נאר די נאר איך, ווייל איך בין די איינציגסטע וואס איז מודה ברבי. די משנה זאגט אז יעדער איינער יעדער איינער ירש'נט אים. פרעגט זאגט די גמרא אזוי, זה אחי אינו נאמן. זאגט די גמרא, ואידך מאי קאמרי, וואס זאגן די אנדערע ברידערס? אי קאמרי אחינא הוא, אמאי יטול עמו בחלקו ותו לא. מינינג אזוי, די משנה פרעגט ממה נפשך, די משנה פרעגט ממה נפשך, וואס זאגן, וואס איז געשען דא? די משנה פרעגט, די גמרא פרעגט אזוי, ממה נפשך וואס איז די מעשה דא? וואס איז די מעשה? וואס זאגט די, וואס זאגט די, וואס זאגן די די אנדערע צוויי ברידערס? נעמען זיי אן דאס אז ער איז א ברודער, איז אויב אזוי, אויב נעמען זיי אן אז ער איז א ברודער, איז דעמאלטס, דעמאלטס דארפן זיי זיך פונקט אזוי צוטיילן מיט די ירושה ווי אים. נאכאמאל אנהייבן, יא? ס'איז דא דא דריי ברידערס, איינער פון די דריי זאגן אז דא דא א פערדע. זאגט די הלכה איז אז דער וואס זאגט, ער דארף געבן א חלק פון זיין ירושה פאר די פערדע, די אנדערע צוויי דארפן נישט. פרעגט די גמרא וואס זאגן די אנדערע צוויי? זיי זענען מסכים אז ער איז א ברודער? אויב זיי זענען מסכים אז ער איז א ברודער דארף זיך יעדער צוטיילן. אויב זענען זיי נישט מסכים איז פארוואס ווען יענער ספק ירש'נט א גראבע ירושה, מיינינג ווען יענער ספק שטארבט און ער לאזט איבער א מיליאן דאלער, טיילן זיך אלע ברידער גלייך. ענק האבן דאך געזאגט אז ער איז נישט ענקער ברודער, ענק האבן מודה געווען אז דא איז בדין כמאה עדים אז נישט אונזער ברודער. דו קענסט נישט יעצט נעמען געלט וואס דו האסט געזאגט א מינוט צוריק איז נישט דיינס. מאך אפ! ביסטו זיין ברודער? געב געב מיר פוט יור מאני וועיר יור מאוט איז. ביסטו נישט זיין ברודער, איז דעמאלטס קיינדלי זיי גיי אוועק פון דא. לאז דער איינער וואס האט געזאגט ער איז דער ברודער ער זאל ירש'ענען, די אנדערע צוויי וואס האבן קלאר, ס'איז נישט אז זיי האבן נישט געזאגט, זיי האבן געזאגט קלאר אז די געלט איז נישט אונזער געלט. דאס איז די ווארט, ס'איז נישט אונזער געלט, ער איז נישט אונזער ברודער. דאס פרעגט די גמרא, ואידך מאי קאמרי, אי קאמרי אחינא אמאי יטול עמו בחלקו ותו לא, פארוואס נאר איין ברודער דארף זיך צוטיילן מיט אים פון נאר דער ברודער וואס האט געזאגט ער דארף צוטיילן די אנדערע דארפן נישט, אלא דקאמרי לאו אחינא זיי האבן געזאגט ער איז נישט אונזער ברודער אימא סיפא נמי דנחית במקום אחר ירש אחיו עמו, אז די אנדערע ברידערס טיילן זיך אלע מיט די ירושה פון די ספק, הא אמרי ליה לאו אחינא זיי האבן געזאגט ס'איז נישט אונזער ברודער, זאגט די גמרא לא צריכא דקאמרי, אין אנו יודעים, אונז ווייסט מיר נישט. דו זאגסט ס'איז א ברודער איך ווייס נישט. איז אויב אזוי איז אזוי, אויב איך ווייס נישט, דו זאגסט, בעיסיקלי וואס קומט אויס איז אזוי, איינער קומט צו צו מיך און ער זאגט, דו ביסט שולדיג פאר יענקל טויזנט דאלער, און איך זאג, איני יודע, אפשר יא אפשר נישט, פשטות בין איך פטור, אזוי גייט מען יעצט עסטעבלישן, דאס איז די נעקסטע גמרא, גמרא וואס הייסט מיר איז מיר פטור, יא, מיניג, וואס דא, וואס קומט דא, וואס געשעט דא? ס'דא ראובן שמעון לוי, לוי קומט זאגן אז גד איז א ברודער, סאו לוי קומט זאגן פאר ראובן און שמעון אז גד איז א ברודער. וואס זאגן ראובן און שמעון? איז אזוי, אויב ראובן און שמעון זאגן זאגן אמת ויציב, דארף מען דארף מען נעמען די ירושה צוטיילן אויף פיר אנשטאטס דריי. אויב זאגן זיי להדם, איז דעמאלטס נישט נאר זיי דארפן נישט יעצט געבן די ירושה, אבער ווען יענער גייט ירש'ען א מיליאן דאלער, גייען זיי אויך נישט קענען נעמען, ווייל זיי האבן געזאגט ער איז נישט דיין ברודער, דו קענסט נישט נעמען געלט וואס באלאנגט נישט פאר דיך. סאו דאס איז עסטעבלישט. סאו וואס יא? וואס יא איז אז זיי זאגן איני יודע. און אויב איינער זאגט איני יודע איז פטור. וואס קענסטו מיך טון? איך ווייס נישט. דו זאגסט יא, איך זאג איך ווייס נישט. און ממילא איז אזוי, איך דארף נישט צאלן, אבער יעצט איז דא א ירושה, און על כל פנים די דריטע ברודער, ער קען מיך נישט סטאפן ווייל ער זאגט אז ער איז א ברודער פון אלע פון אונז, איז אויב אזוי האבן זיי די בעסטע אין ביידע וועלטן. זאגט די גמרא אויב אזוי האסטו יעצט געזאגט מנא דבידך והא דאמר איני יודע פטור. איינער קומט זאגן ביסט מיך שולדיג א מיליאן דאלער, און דו זאגסט איך ווייס נישט, שטיי דא ביסט פטור. ווייל בעצם דאס איז וואס יענער זאגט יעצט. יענער זאגט יעצט דו האסט יעצט ירושה וואס באלאנגט פאר מיך, און ער זאגט איני יודע, און די משנה זאגט אז ביסט פטור. רייט וואס געשעט ווען דער פערדע ברודער קומט אן און ער זאגט איך בין א ברודער? יעצט ער איז נישט געקומען זאגן, איינער אנדערש האט געזאגט, אבער ווען ער קומט און זאגן איך בין א ברודער, און דו זאגסט, וואס זאגט ער? ער זאגט אז דו זיצט אויף געלט וואס איז מיינס, איך בין א שותף מיט די געלט. דו האסט געזאגט, דו האסט נישט געזאגט, ניין, דו האסט געזאגט איני יודע, די הלכה איז ביסט פטור. יא אזוי די הלכה? זאגט די גמרא, אביי אמר ניין, לעולם אימא לך, מנה לבידך אינו יודע פטור, שאני הנחה דמנה לאחר בידך דמי. ס'איז א אנדערע מעשה. ווען איך קום דיך זאגן דו ביסט מיך שולדיג טויזענט דאלער, און דו זאגסט איני יודע דארט ביסטו חייב, הברי ושמא דארט ביסטו חייב. אבער ווען איך זאג דיך אז משה חיים דו ביסט שולדיג פאר שלומי מיליאן דאלער, און דו זאגסט איני יודע, דאס איז עפעס אנדערש. האסט נישט גערעדט מיט מיך, ס'איז א אנדערע מעשה. דארט קען זיין דא די זעלבע זאך, ווייל דא די ברודער איז געווען דער וואס איז געקומען, meaning די established ברודער איז געקומען האט ער האט אונז introduced צו די ספק, און ממילא נישט קיין ראיה צו יענע הלכה. מת יחזרו נכסים למקומו, אויב די אויב ער שטארבט איז דעמאלטס באקומט נאר דער ברודער וואס האט אים געהאט געגעבן די געלט באקומט צוריק די געלט וואס ער האט אים געגעבן, אבער אויב ער באקומט א ירושה ממקום אחר, וואס איז געשטאנען ער באקומט א ירושה ממקום אחר, די צוטיילן אלע ברודערס גלייך. זאגט די גמרא אזוי. בעי רבא, שבח ששיבחו נכסים מאליהם מאי. סאו, וואס איז געשען דא איז אזוי. ער, דאס איז זייער, דאס איז זייער בעצם א חלק פון די גאנצע בכור ראוי מוחזק ענדליך צו דעם. סאו וואס איז געשען איז אזוי. עס איז געווען דא דריי ברידערס, יעדער האט גע'ירש'נט א acre. יעצט איינער פון זיי זאגן זה אחי, ער נעמט ער נעמט זיין acre, ער געבט א פערטל פון זיין acre פאר יענע ברודער. יא, ווייל לאמיר זאגן ער האלט אז א פערטל פון זיין ירושה דארף גיין צו אים, סאו ער נעמט א פערטל acre און ער געבט עס פאר די נייע ספק. סאו איין ברודער האט געגעבן, יעצט ווען דער ספק שטארבט קומט עס צוריק. וואס איז אבער דער ספק האט דא משקיע געווען, יעצט איז די sliver איז ווערט זעקס מאל די פרייז. פאר וועם גייט עס? פארוואס? סאו דאס זאגט די גמרא, ניין, די גמרא זאגט אזוי. איין מינוט. אה, ניין ניין ניין, סאו די גמרא זאגט אזוי. די וועג ווי די גמרא גייט עס אויסרעדן איז אזוי. אויב האט ער invested, איז דעמאלטס, דאס איז נכסים שנפלו למקום אחר. אויב ער האט דא משקיע געווען געלט, איז יענע געלט איז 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 באלאנגט נישט מער צו די ברודער ווי די אנדערע ברודערס. דו באקומסט צוריק דאס וואס דו האסט געגעבן. נישט מער. anything else האסטו מודה געווען אז די ברידער זענען שותפים, right? סאו אזוי, דאס וואס דו האסט געגעבן באקומסטו צוריק, אבער די rest איז צוטיילט זיך יעדער גלייך אויף גלייך. איז אויב אזוי, וויל די גמרא וויסן, וואס איז אויב ס'האט נאטירליך נתרבה געווארן? איז די value איז ארויפגעגאנגען, נישט די monetary value, נישט לאו דווקא די market value, כ'רעד ס'איז דא דא זאכן וואס זענען וואס זענען געווארן, די קרקע, די soils, די זאכן זענען געווארן בעסער. איז אזוי, לאמיר זען. בשבח ששיבחו נכסים מאליהם מאי? בשבח המגיע לכספים לא תיבעי לך. שבח וואס מ'האט דא אריינגעארבעט, דאס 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 איז זיכער, צוטיילט זיך יעדער איינער גלייך. פארוואס? ווייל דכי נפלו נכסים במקום אחר דמי. כי תיבעי לך בשבח שאינו מגיע לכספים כגון דקלי ועלים מערב עשו סרטון מאי תיקו. אז דקלי ועלים, א בוים, ער האט אים געגעבן ביימער וואס זיי זענען געווען אזא size, יעצט זענען די ביימער אכט מאל אזוי גרויס, איז ממילא די עצם value, איז וואס איז די שאלה דא? די שאלה איז אזוי, ער האט נישט איינגעפלאנצט די ביימער, ווען דער ספק פלאנצט איין די ביימער זיכער באקומט יעדער גלייך אויף גלייך וועגן ס'איז ירושה נפלה במקום אחר, נאר איך האב אים געגעבן מיט ביימער וואס זענען ווערט צען דאלער, יעצט זענען די ביימער ווערט 800 דאלער, די זעלבע ביימער, מ'האט גארנישט געדארפט טון, מ'האט געדארפט לאזן וואקסן פאר צוואנציג יאר, און יעצט זענען די ביימער ווערט 800 דאלער, און ווער באקומט יעצט די ריווח? איז פשט אז די שטיקל קרקע וואס איך האב אים געגעבן נעם איך יעצט צוריק, אדער איז דא דא א אנדערע מין ריווח און און מען טיילט זיך נאך נאך איז מען געמאכט און מען האט נאך אפאר מינוט. זאגט די הייליגע משנה מי שמת ונמצא דייתיקי כשורה על ירכו. איינער וואס שטארבט און מען זעט א צוואה אויף זיין אויף אויף זיין גוף. basically ער האט געהאט א will וואס ער האט קיינמאל נאכנישט מצליח געווען איבערצוגעבן און ער שטארבט און מען טרעפט איז די הלכה איז הרי זה אינו כלום. ס'איז גארנישט ווערט. זיכה בו לאחר, אויב האט ער מזכה געווען די will, ער האט געזאגט פאר איינער זיי זוכה, און דער שטר שטייט מ'זאל געבן דאס פאר יענעם און דאס פאר יענעם whatever פאר אלע זיינע מענטשן, דעמאלטס איז בין מן היורשים בין שאינו מן היורשים דבריו קיימין, איז אפילו דער middle man איז מן היורשים אדער נישט מן היורשים דבריו קיימין. זאגט די גמרא תנו רבנן איזוהי דייתיקי, וואס איז א דייתיקי? זאגט די גמרא כל שכתב בה דא תהא למיקם ולהיות, אז דייתיקי איז א נוטריקון דייתיקי, אז דאס זאל זיין מיט די paper זאל מען דא אויספירן וואס איך זאג. ואיזוהי מתנה, וואס איז א מתנה? שכל שכתב בה מיום ולאחר מיתה. אז א מתנה איז וואס וואס איז חל לאחר מיתה. סאו ס'איז משמע אזוי, א דייתיקי איז חל יעצט, דא תהא למיקם ולהיות. און א מתנה איז חל לאחר מיתה. איך פארשטיי נישט וואס דאס מיינט אפילו. אלא מהיום ולאחר מיתה דהויא מתנה מעכשיו לא הויא מתנה, ניין, פארקערט. מהיום ולאחר מיתה מיינט אז די מתנה איז, א דייתיקי איז איז א איז א צוואה, right? דאס איז basically א צוואה וואס מ'זאל טון, און דאס איז חל, פארשטייט זיך ס'איז נאר נוגע לאחר ירושה, יא לאחר מיתה. א מתנה, א מתנה איז מחיים, א מתנה איז א א מתנה וואס איז חל. מחיים, ס'איז נישט חל לאחר מיתה. זאגט די גמרא, וואס איז אדעתא וואס איז א מתנה? איז א מתנה איז מהיום ולאחר מיתה, דאס איז א מתנה. meaning איך מאך די קנין מהיום, און מ'זאל עס אויספירן, זאל חל זיין לאחר מיתה. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, נאר דאס איז א מתנה, איך קען נישט מאכן א מתנה זאל חל זיין מהיום אויך? גמרא ניין, אמר אביי הכי קאמר. איזהו מתנת ברי שהיא כמתנת שכיב מרע, דלא קני לאחר מיתה, כל שכן מהיום ולאחר מיתה. וועלכע מתנת ברי גייט act ווי א מתנת שכיב מרע? וואס איז די חילוק צווישן א מתנת ברי און מתנת שכיב מרע? א מתנת ברי איך געב דיך א מתנה איז עס דיינס. א מתנת שכיב מרע איז אפילו איך האב יעצט געמאכט א קנין, די חלות איז ערשט לאחר מיתה. so ס'איז כאילו ס'איז א מתנת שכיב מרע. ווייל ביז נאך איך שטארב איז גארנישט נוגע. ווי אזוי קען איך מאכן אזא זאך? נאכאמאל, איך וואוין אין א הויז. איך וויל אוועקגעבן מיין הויז פאר א צווייטן, אבער איך וויל עס האבן ווילאנג איך לעב. so איך וויל געבן א מתנת ברי וואס זאל act ן ווי א מתנת שכיב מרע. וויאזוי קען איך עס טון? מהיום ולאחר מיתה. איך געב דיך די מתנה מהיום, אז דו באקומסט ערשט לאחר מיתה. דאס זאגט די גמרא. איזהו איזהו דאיתא פיין, דאס איז דא דאס איז צוואה. איזו מתנה, וועלכע איז א מתנה וואס act ווי א מתנת שכיב מרע, ווי איז דא א מתנת ברי וואס act ווי א מתנת שכיב מרע וואס איז נאך א לאחר מיתה, אויב איך שרייב מהיום ולאחר מיתה. פיין, די rest וועלן מיר זעהן מארגן. ארי, לעש עס אויס please.